Video khalam, video khalam, video khalam. Ei, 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 video. Urai kiwa de. Kila hat choi ja. Itu chokri hat choi. Kardom Karbi Anglong arat aphan sitame apor milong thusi neli nanglitum angno vangthulo. Si non malom ilitum Karbi Anglong along cheruk bok hangyang nanglitum sitame thekpon longji, ihin pen ke political problem, ihin pen ke lason a-problem longle nangcherai nangdokhol a-problem. Lasi ilitum thekpon longji, atumi sitame, Elephant Corridor di Lahorijan along forest alongle pusi pulo. Si ladak sitame, don 2000 sose ko-an aphai exact aphai chini-un-edetlo la-an pusi pu news along langdunlo pulote. La-an sose aphai atum hadak nanghem nangchekimlo pusi pu. Naga lapen ke kaprek kaprek akhei atum sitame longle nangcherailo pusi pu. Labangso pen ajok hadak song throksi atum chelangsi hadak humri damdamlo pusi pu. Si labangso apor ahut ilitum a-video sitame theklongji, hadak areng keso atum sitame dolo. Jo lapuson. Si lapulo pulo tangte lake ili methang sitame isi lo kechokche ke kacheraikom thekthe pulo. Athe non kedotang adim along an kon ilitum langdamlo pulote kengsang atum si cherai det khangyang. PGR, VGR alam ke ilitum kaprotest arji dingpiklo sitame pini arni an sitame chunchelang. Tangte non ako akimi nangklang thubom lang pulo tangte kopuson ma. Lapen non kedotang adim an sitame itum pachun un-e, sarthe bangcho longle along kon itum jene tene pachun longlo sitame kaprek along an ke itum pachun longledetlo. Jo lapuson. Kalo pulo tangte ilitum alongle abang ke chepangbo-detpo. Non sitame itum avebomlo, longle ke konbomlo, ihin pen, ihin pen, ihin pen, ihin pen, ilitum alongle abang ke konpik hangyanglo. Lapusi kevangjilang arni ke ilitum abang ke sungpikpo lapen alongle sitame jumbompo. Si halabangso alam, tumi alam along sitame itum langdamlo pulo tangte, kepajut abang ke political sitame ledam hoilo. Je J.I. Kathar kaningje pen ajoksi labangso ke kecheplanglo pusi hadak koi piponlo. J.I. Kathar ke Karbi Anglong kali tribal lands pusi alangli pu pusi alam klanglo. Labangso pen ajoksi lahai atum ke nangcherai hetlo pusi pu. Si hadak political si damthujui. Si neli ahin pen kipuji abang ke lalo political la abang kalidet ra. Di ilitum kadokave sitame chelangpet ra longle abang ke cheraikom si keme. Pen ison pen langdamlo pulote ladak ke politically lapu lapu kacheyongpo aphan ke kalo, isi pen langdamlo pulote komatsi a-blame kedo ma pulo tangte isi ke lalo Land and Revenue Department ta dolo, Forest Department sitame dolo. La forest alongle pulo tangte lake mar atumlo pulo tangte forest atum aphan ke ini lake pek kalilo. Lahai paraikom do nangpo aphan si alanglitum aphan peklo. Sitame pini arni ilitum langdamlo pulote alanglitum sitame methang asai kacheklemkle pen ajoksi labangso alongle along ke nangdolongloklo. Kali pusonte a-department tin atum sitame methang asai cheklemrep pusonte lapuson si detji. Ilitum langdamlo pulo tangte ilitum penang an adim ke ili Karbi atum jongsi longle dokhorlo pulo tangte Karbi atum jongsi hem chikimlo konane reserve parulo pulo tangte haladak abang ke ilitum bulldozer pen ajat pen patong phunphunji. Sitame bang kengsang aphanlo pulo tangte ilitum patong haihe lapen patong un-e, athe pi apot ma pulo tangte lake kengsang penak lapen latum ke resetpo alam pen ajok. Lasi lasonlo pulo tangte ilitum akhei atum abang ke pini Karbi atum sitame longle kave dopik hangyang lang. Si pupu penang an atum pupu border alongle chikim damnonpo. Hadak le longle dokhor isa dokhornonpo. Isi pen abang ke mesenlo. Sitame isi pen langdamlo pulo tangte neli kamatha dam ateng pulo tangte kosonsi border cheraikomji ma pulo tangte ilitum non India sorkar, Bharat sorkar pen lake klembom ason thakthak Aksai Chin along hadak China pen kaike sitame chedai koi. Lapen haladak kopusonsi non pupu China atum sitame klembomlo ma lapen Bharat atum sitame klembomlo ma pulo tangte halaso adim along development kepon. Tovar mesen mesen kipi, haladak kedo Karbi hadak kedo arat atum aphan tovar mesen kipi, transport and communication mesen mesen kipi, lapen ason ason hadak military camp kibidam. Di, la sitame isonlo. Thik lapuson thakthak si ilitum Karbi Anglong along sitame je border ariri kedo Karbi atum aphan encourage nangpo. Alanglitum aphan kosonsi kedo pathir thip thekji ma. Alangtum aphan development pinangpo, tovar mesen mesen pinangpo, facilities mesen mesen pilo pulo tangte komatsi kedodedetji aning kehang. Neli sitame dodampo, majok sitame dopo. Itum haladak jongsi military camp sitame rong arlo jokjok ke lake itum si rai rong ason thakthak. Lahai military atum aphan ilitum si komchenlo, itum si rai rong. Itum aphan nangkeparaiji aphan si kipi ma si pute ilitum si rai pon thurong asonlo. Athe rong town arlo nangbikokpo pisi akam dolang. Si apot ke alanglitum aphan ke halahai along si pupu dispute kapavedetji aphan, lahin lahin angbong lam kacharvo kavedetji aphan halatum aphan ke apot ke lahai military school tangho, ma military camp tangho, army camp tangho pulo tangte CRPF camp, alanglitum aphan haladak si bidam nangji. Lapen haladak bidam pen development pon nangpo, lapen hadak kedo Karbi atum aphan encourage nangpo, je ason ason facilities pi nangpo. Non ke penang an adim ke hadak Karbi atum kedo do setame alanglitum pini arni setame mesen a-facilities kelongle atum si onglang. Jo lapuson, lalo pulo tangte itum border setame cheraikom thekpo, ilitum border setame ingtangpo, setame pini arni ilitum cheraikom thekthedetlo. Lapen ke a-border ari kedo Karbi atum setame nangkatbomlo lapu anatsi. Pi apotsi nangkat nangkoklo ma pulo tangte, hadak ili Karbi atum kedo ing-arpik. Lapen facilities setame itum langdamlo pulo tangte ave. Tovar mesen setame ave pusi ilitum kedamtang arni alam kipi pine keklang along setame thekponlong. Jo lapuson. Lasi lasonlo pulo tangte ilitum Karbi atum ke phobom helang. Athe kedamtang arni setame ilitum thekponlonglo Karbi atum kengsang atum along pen areng kesodun, lapen apran kedam setame dolo, prekjam prekjam akesung iphodun setame dopiklo, PGR VGR ahut setame komatsi kesunglo pute ili Karbi atum si sunglo. Non setame penang atum ke aning karong atum setame do setame ning arong athai si avelo, athe pi apot ma pulo tangte Karbi atum si pholo ke lata. Ison me langdamlo pulo tangte kengsang atum si nanghaililo ke. Thik lapuson thakthak si ilitum Karbi atum ke ning isi kave pen ap setame isilo. Ili Karbi atum ke ning isi ave. Ajat along setame politics paluchong ma politics pathui rong. Longle kecheraikom nangji adim along setame itum politics angle pensi langrong. Amatsi ilitum abang ke ning isi abang do thekthedet. Labangso ning isi kave pensi pini arni ilitum ke virbomlo. Ilitum akhei ke elongle setame dambomlo lapen itum akhei setame kevirji ang-ang si nangklangbomlo. Jo lapuson lasi neli ningje dam-o-elo, lahai the the ni kaningje pensi pejut ponkokpo.